Dharmanagarni simi phai tongmani train o mwkhwtwngni baniya khlainaini yago choprokjakha khoroksa TT. Illegally bai khlaiwi railni kamrao mwkhwtwng tubui phai tongmanino kitingwi Mon station o naikolmungo tongnai TT no choprokha hwnwi kok silchamung kasakha. Patimungo saimankha, sal brum brumni kahai pha salono Bichartoli amchaini thalikni baniya khlainairok rail o thalik tubui kai phaimani. Aboni bisingo deremungo kwlaikha rail bisingo tongnai lukurok. Tangwi hinkhe rail bisingo hapnani ongkhornani kisa kosto wngwi thango. Baniya khlainairok rail bisingo thalik tonkhe a patimungno twiwi rail bisingo tongnai lukurok samungo tongnai TT no thangwi patimung saka. Logi logino TT phaiwi baniya khlainairokno saka, rail kamrani bisingo abo haikhe thalik twlangwi manglak hwnwi. Logi logino baniya khlainairok tei khoroksa bwrwibo TT ni phasing jolilaimung phunuka. Mono rail station o phaiwi sokpaikheno a bwrwirok TT no rail ni simi tikhlaiwi butok khlaikha. Aboni ulo kokthum thumnaini bwskango TT saklaikha, rail bisingo tongnai lukurok bini thani phaiwi kok silchamung khlaikha, rail bisingo thalik tongmano twiwi. Abono twiwi baniya khlainairok bai kok sanani thangkhe borok ano choprokha hwnwi. Phiyaba swngmung abo hai kotor patimung pati thangkhamu. Phiyaba swngmung abo hai kotor patimung pati thangphano rail police naikolmungno twiwi swngmung kasai tongkha. Aphuru rail police biyango tongmani. Abo hai patimungo samung hamya khlainairokno romna bagwi jotono sanmung tisaka. Phiyaba rail police tamo sep nahar tabuk abono naharmung. Passenger लोग कंप्लेन किया हमसे कि इसमें बहुत ज़्यादा सब्जी भीड़ भाड़ कर दिया है, हम लोग खड़ा होने का भी जगह नहीं है। पैसेंजर सब जाके हमसे कंप्लेन कर रहा था। अच्छा, अच्छा। सीट पे भी सामान रखा हुआ है। अच्छा, कौन से कोच में? ये जनरल कोच में रखा हुआ था। अच्छा। तो हम पे जाके उस जिसका सामान था, उन लोग से बोले कि आप लोग इसको ले जाके खाली है SLR, SLR में रख दीजिए। तो वो लोग उसके बाद हमसे लगे बात झगड़ा करने। उसके बाद हमको कपड़ा उपड़ा फाड़ दिए, मोबाइल छीन लिए और मेरा ये फिर छीन लिया। Bureau Report, Kok Khorang.